Hnub no ces, hnub no peb yuav tuav ncuav lawm na. Ntxawg, nej tuav ncuav ua dab tsi na? Yuav txog 30 nqhis ncuav tuav ncuav ua ntej na. Tsam 30 ncuav ntau ntau noj tsis qab lawm. Hnub no ces peb tuaj tuav ncuav lawm na. Tab tom ntxuav dab. Peb yuav tuav ncuav noj na. Dauj tsis paub, me nyuam yaus coob coob os, tsaus ntuj ces lawv ncaws ko taub thiab me nyuam yaus coob tshaj plaws li na. Ub, tsis kov hauv koj me ab, tsis kov, tsis kov. Los ni, los ni, leej twg tus me ab tus no na? Los tsis kov hauv koj, los tom no, los tom no. Tom mas muaj lub qe nyob hauv koj na. Me no lub qe nyob hauv, tes huv kawg. Mas muaj qe. Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg na, yuav txog 30 lawm tab sis nqhis ncuav li no ces tuav noj ua ntej, ib tsam txog 30 lawm ces ncuav ntau noj tsis tau lawm. No yog cov txhuas nplaum liab na, yog mov nplaum liab. Ib tsoom phooj tsoom ywg, yog tias leej twg taub kam yuav ncuav los yuav txhuv coj pais tuav ncuav los yog coj pais noj ces ceev na, tshuav tsis ntau lawm, thaj tsam 10 tawm nab xwb cog tsis laib ntau thiab. Tshuav tsis ntau lawm xwb, maj maj na cov phooj, ib tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg, leej twg xav tau coj pais noj los coj pais tuav ncuav na. Tshuav tsis ntev xwb ces txog 30 lawm, vas thib 11 txog vas thib 14 lub 12 hlis ntuj ces txog lawm na, txog 30 lawm. Tshuav tsis ntau lawm na, peb cov nplej no yog cov nplej qab thiab tuav nws tsis tawv na, tuav ib pliag ces zoo lawm na. Tam sim no ces tsaus ntuj lawm, pom ob tug no thaij, ob tug no tuav. Xim lus maij na. No ces kuv tus thaub tab tom tuav ncuav, ncuav mov nplaum dub na. Muab ua nyuj sib ntsaus mas tau zoo ua na. Me nyuam yaus mas coob tiag tiag. Mim, Mim, tuaj noj ncuav los Mim? Los Mim tuaj yuav ncuav noj los? Los Mim, hais lus mas. Tuaj yuav ncuav noj. Los Mim. Tam sim no ces tsaus ntuj heev li na, tam sim no ces tsaus ntuj heev li lawm, tab sis mas tseem tuav tsis tau tag na. Tsaus ntuj tshaj plaws li tab sis pom no pom. Ntxawg tsis kam wb tuav. Tam sim no ces kuv peb ces tsaus ntuj lawm, tam sim no tsaus ntuj heev li na. Tsaus ntuj ces Hmoob tuaj tuav ncuav. Tuav ncuav tuav no. Tsaus ntuj tshaj plaws li os. Tuav tas na. Tsaus ntuj kawg. Tau los pub ncuav. Ncuav ces haib mus no na. Ntub mus no na. Haib mus no na, zoo tshaj plaws na. Leej twg xav coj pem noj los yog tuav ncuav lub tsiab 30 ces ceev na, tshuav tsis ntau lawm na, tsoom phooj tsoom ywg na, cov niam cov txiv na. Maj maj na. Tshuav thaj tsam 10 tawm hnab lawm xwb na cov mov nplaum dub no na. Qab thiab Dub tshaj plaws na. Npaum li no na. Saib no kuv tus, no kuv tus niam tsev, tab tom puab puab lub ncuav. No yog tus phauj na. Nqhis no, ib tsam ces txog 30 ces ncuav ntau ntau noj tsis qab lawm no. Yuav noj ces tuav tam sim no thiaj li noj qab. Yuav txog peb Hmoob lub tsiab 30 lawm tiag tiag na. Yuav tag xyoo 2020, yuav toj pem xyoo 2021 lawm tiag tiag na. Tsis ntev tam sim no xwb yuav los txog lawm na. Vas thib 11 txog vas thib 14 lawm xwb na, lub 12 hlis ntuj lawm xwb na, tsoom phooj tsoom ywg na. Ces sib ntsib li no xwb na. Cov ncuav no yog tshuav ntau kawg nkaus thiab. Kuv tseem los nrog nkawd puab ncuav thiab dawb ncuav. Tsis co qab nqa lub vab tuaj lawm ces puab hauv lub dab lawm xwb na. Li no xwb na, tsoom phooj tsoom ywg na, yog leej twg xav tau coj mus noj los yog xav tau coj mus tuav ncuav lub tsiab 30 xyoo 2021 no ces ceev na. Tshuav tsis ntau lawm xwb na. Ces peb sib ntsib li no xwb, lwm zaus muaj dab tsi mam li rov qab thaij thaij rau peb saib. Yam twg zoo mam li coj tuaj rau peb saib. Ces peb sib ntsib no xwb, nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg.